þessa myndir að bók kom frá Ágústus keisara að skrásýttu skildi alla heimsbyggðina. Þetta var gert á Kínus, var landstjóri á Sýlandi og þau alla að láta skrásýttu sig hvetu sína borgar. Þá fór Jósef úr Galílöðu frá borginni Nasaret upp til borgar Davíðs sem heitir Betlehem. En hann var af ætt og kyni Davíðs að láta skrásetja sig ásamt Maríu heitkonu sinni sem þá var þunguð. En á meðan þeir voru þar kom svo tími að hann skyldi verið léttari. Fæddum þá svo sett frumgjöldi varði hann reyfum og lagði hann í jöndu að því var eigi var útbergðu í gistuhúsi. Og í sömu síð bárvarmur var með englinu fjöldi himneska hersetta sem lofið Guð og sögðu. Dísi Guð í upphæðum og friður á jörðum með mönnum sem hann hefur velt okkur á. Frá til himinn svo hirðarnir hver við annan. Vér skulum fara rakleiðis til Betlehem og sjá þennan atburð sem orðin er og drottinn hefur kunngjört oss. Og þeir fóru með skyndi og fundu bara Maríu og Jósef ungabarni liggjandi í jötunni. En þegar þeir sá barnið skýrðu þeir frá því sem talað hafi verið um barn þetta og allir sem heyrðu það undraðist það sem hirðarnir sögðu þeim. Yeah.
þegar Jesús var fæddur í Betlehem í Júdeu á dögum Herodesar konungs, sjá það komu vitningar frá Austurlöndum til Jerúsalem og sögðu: Hvar er hinn nýfæddi gyðingakóngur? Því við höfum séð stjörnu hans austur frá og erum til að komni til að veita honum lotningu. Gull, reykelsi og myrru.